warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abadan wa dafa'tu ankum su'a bi alfin badiyatin la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi qadari 'azamati dhatika fi kulli waqtin wa hinin. Amma ba'd. Sakuning para rawuh ingkang tansah kula hormati sedaya tampil Masjid Al-Falah kata sahabat hormati, sedaya jamaah pengawasan tafsir Jalalain setiap malam Rabu wonten Masjid Al-Falah kata sahabat hormati, nafa'anallah wa iyyakum bitarani amin. Langkung rumiyin monggo kula lan panjenengan sedaya nglairaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang napa wonten dalem punika Allah tasih maringi maghfiratan lan rahmat taufik saha maunanipun dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga wonten dalem punika kita saged istiqomahaken pengaosan tafsir Jalalain kanthi kahanan sihah wal afiyah boten kirang satunggal punapa biqadina alhamdulillahi rabbil alamin. Kangge pingalipun selawat salam monggo saestu kita aturaken dumateng Gusti Bawono Gusti jagat inggih punika Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqadina Allahumma sholli wa sallim wa barik ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa alihi wa ila hadratin Sultan al-Awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili wa ila hadratin Ustadz-ustadzihim Syekhul Masyayikh ila hadratin manajazan ila muntaha sandarohi baik maghfur hati usaha Syekh Abdul Khalid Al-Jilani bukan sandar Syekh Muhammad Mahmud Ihsan sandar Yaili Asy'ari Jamal Kubro sandar Darwahim wa ila mu'allifi hadal kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma yawmal qiyamati yukhzihim wa yaqulu ayna syuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim qala alladhina utul 'ilma innal hisya al-yawma was-su'a 'alal kafirin alladhina tatawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim wal qawmus salama ma kunna na'malu min su' bala innallaha 'alimun bima kuntum ta'malun. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Malik rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma yaumal qiyamati mongko nuli kari-kari ing dalem dina kiamat yukhzihim ayyudilluhum
tegese nginakake sapa Allah ing alladzina kafaru wa yaqulu lan dawuh sapa Allah Gusti Allah lahum maring alladzina kafaru ala lisanil malaikati liwat ing atase utawa ing atase liwat lisane malaikat taubikhon tujuane kono mau melekaken. Jadi nanti pada hari kiamat Allah akan menghinakan garep melekne karo wong sing musyrik kono mau menyekutukan Tuhan, musyrik kono mau percaya ada kekuatan selain dari Allah, ada percaya ada yang bisa menyembuhkan selain dari Allah, ada percaya ada yang bisa membuat kaya selain Allah, ada yang bisa menyembuhkan selain dari Allah. Inilah definisi musyrik. Walaupun jenengan ngobong menyang ngobong dupa umpamane, tapi kok ora niat blas menyekutukan Allah, ora niat blas percaya ana kekuatan selain dari Allah, ini bukan kategori musyrik. Itu definisi musyrik itu. Semono wong musyrik ngomong musyrik. Nah, iki kadang wong ora mudhun ngomong menyang wong musyrik. Wong kene ya mek musyrik kabeh. Dino linting karo menyang ora buka tandanya kowe. Dan Allah nanti di hari kiamat garep melekne karo wong-wong sing padha nyembah berhala. Zaman biyen wong musyrik niku nyembah berhala, ada Lata, ada Uzza dan lain sebagainya. Wae patung gede disajeni lah terus disembah. Padahal patung tersebut tidak bisa memberi kemanfaatan atau kemanfaatan. Nulungi ya ora iso, wong digebuk dipecah antar bae. Lucu nek carane kula kalih panjenengan. Gawe-gawe dhewe disembah-sembah dhewe. Ya. Karena kula kalih panjenengan dari kecil lahir dari orang Islam, dididik dengan agama Islam. Akan lain jawabannya ketika kula kalih panjenengan lahir ning Bali kono. Iso wae kula kalih panjenengan wilahe ronda selangkung santi om swastiastu. Ngoten niku. Lah sehingga nikmat yang paling besar, paling utama itu Islam sing pertama, Pak. Kula kalih panjenengan wis cukup agama Islam wis kudu disyukuri. Walaupun umpamane banyak godaan, cobaan, ujian, umpamane kula kalih panjenengan wis kategori cukup lah. Garap ora cukup kepriwe garap madan wis ora bingung. Adapun rasane kurang kan merga pikirane sing keduwuran kan ngoten niku. Aslinya cukup. Nah, umpamane kok orang duwe apa-apa blas, sing penting kok awake sehat. Ikin agamane ikin Islam. Pemenang ibadah iki wis kumpul nikmat dunya kabeh. Nikmat dunya, nikmat akhirat wis kumpul. Ya gitu. Lho kadang lho 50 tahun duwe sehat. Dilalah 50 tahun loro untuk setengah dina terus ngene luar biasa. Larane. Nabi Idris Zakaria disigar sirahe ngomong aduh. Allah langsung dawuh nek Zakaria ngomong aduh sepisan maning tok jabut sifat kenabiane. Padahal aku harus bola-bali udah guru lesan setitik usaha ora dadi setitik aduh kali ora cocok karo regane nduk nduk loro ke jeblok. Nah ini jadi orang-orang yang seperti itu nanti dipelehnya tahu dipelehnya karo Gusti Allah. Aina syurakai
Endi sing mbok sepotokne karo aku bizamikum, tegese dengan penyonomu, dengan prasangkamu bahwa yang kau sembah itu mempunyai kekuatan, bahwa yang kau sembah itu akan bisa menolongmu. Mana yang kau sembah? Zaman biyen itu musyriknya nyembah patung. Zaman siki lokong nyembah patung, tapi golek duit nanti lali ibadah. Bedane nanti kok angen-angen hartanya bisa menolong nanti di akhirat, tapi sama sekali tidak bisa menolong kecuali harta yang ditasarufkan, ditanjakne, dibelanjakne goni iklahi kalimatillah luhur ke agamane Gusti Allah. Sing mbok tuku sarung kuwi lho sing bedal burunge awakmu. Sing mbok tuku tasbih kuwi lho sing arepe burunge awakmu. Sing mbok tuku serban sajadah kuwi lho sing arepe burunge awakmu. Nggih. Sehingga ada 4 perkara yang sangat kita cintai tapi nanti akan menjadi rebutan. Yang pertama adalah rogo. Rogone kula kalih panjenengan, kan kula kalih panjenengan seneng banget kalih rogone kula kalih panjenengan. Laras setitik diobati nggih, keperang setitik diobati priwe carane dan cepet garing. Kan ngoten niku. Rogone loro kesel setitik ngundang tukang pijat, keseleo setitik ngundang tukang pijat. Oh, saraf ini itu dan lain sebagainya. Bangun setitik diobati. Kula kalih panjenengan seneng banget kalih rogone kula kalih panjenengan. Yen nggih iki ngomong wis petil priwe carane ganti sambungan, langkop di pen, wah macam-macam. Langsung gede banget. Lah iki tapi suatu saat regane kula kalimat ganggu rebutan. Rebutan apa? Ular, set, cacing. Gitu oke? Sehingga setiap hari itu bumi memanggil kula kali panjenengan. Dan malaikat Israel sehari semalam memandang kula kali panjenengan 70 kali, Pak. Sehari semalam kula kali panjenengan disawang dipentelengi karo malaikat Israel ping 70. Kerasa betul? Boten ya. Ya mantan kerasa ya. Aja dirasa lah. Mudah wedi. Apa itu? Ya iya. Sehingga tanda-tanda orang yang akan menghadapi kematian 40 hari sebelum kematian. Kuwi kaya wong bingung, Pak. 40 hari sebelum kematian iki ya ndelok itu. Karena sudah melihat bayangan-bayangan akhirat. Oke. Di aras sering kula terangkan, di aras ada pohon yang sangat besar, Pak. Daunnya bermiliar-miliar daun dan setiap daun ini ada namanya kula kali panjenengan sedaya. 40 hari sebelum kematian panjenengan pohon daun ini jatuh. Kleang. Lek nang isor ditutur karo malaikat Israil. Diwaca jenenge. Paijuna. Selama 40 hari ini Paijo tutupnya terus, Pak. Malaikat Israel ngubungi malaikat Mikail. Malaikat Mikail iki kok ana jeneng Paijo alamate iki. Apa panjenengan jatahe? Oh di situ belum bukune. Buka. Paijo. Oh iya alamate. Oh iya bener. Iki 40 dina maning apa urusan makanan, minuman, rezeki urusanku. Pancen 40 dina iki rezekine wis 40 hari engko rezekine kan. Sehingga pas digalih daun sing wonten jenenge kula kali panjenengan gigal niku kok barakasah kula kali panjenengan temu bele budene panas budene mau ngasar pun namun dereng Pak urung ya nek mau ngasar kawis dari 39 dina maning mudah-mudahan urung lah ya engane aku ya cepat dirasal lha Pak. Sehingga kita itu ditemani 4 malaikat dan itu akan muncul menemui kita nanti ketika kita menjelang kematian kula kali panjenengan. Sing malaikat sing pertama
malaikat sing ngurusi makanan itu lo kalian panjenengan. Ya. Assalamualaikum ya fulan, anal muwakil birizkika. Ya. Tolak tu syarqan wa gharban ya al-yawm wa ma wajadtu walau luqmatan. Aku bagian ngurusi pangananmu, ya. Aku bagian ngurusi minumanmu. Tapi tak goleti mulai tanah wetan tekan tanah kulon 10 kabeh ora ana banyu sekate susuran anak buah. Lha sampean iki kok langsung bangkel ta. Kulo kali padahal protes. Aja kaya kowe lamun susune bekae iki rong wadah, dikirimi anake. Kon ngombe. Ya, tapi kudu jatahku. Krono kuwi susu andi, wong nganti tek nganti kedaluar seorang sing mangan semut. Lu kopi ku nembe tecor ora iso. Engko nganti ora enak esuk-esuk dibuang. Lebih banyu putih dijejelna sepucuk sendok ngelake romo, tapi sepucuk sendok wis ora mlebu. Lidahe kula kali panjang pun mulai ditarik. Sengsara yang menghadapi sakaratul ngelake romo, seandainya air lautan diminumkan masih tetap ngelak, lekok sepucuk sendok pun boten saged mlebu. Ikilah bulan kula kali panjenengan kali Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam diingatkan aksiru min dzikri hadhil ladat. Perbanyaklah ingat dengan zat yang merobohkan, menghilangkan segala kenikmatan. Siapa yang menghilangkan segala kenikmatan? Gusti Allah. Kenapa demikian? Coba ketika kula kali panjenengan ketika hidupnya suka wisata kuliner, makanan apapun, Jawa Timur, Rujak Cingur, Banjarnegara dapat ayu, terus Solo bakso, umpamane Kudus soto Kudus, Betawi karena Jakarta soto Betawi, kerak telur, Palembang pempek Palembang, Makassar soto Makassar, senang makan. Coba ketika mau mati, pas nazak menghadapi kematian, hadirkan makanan yang paling enak di seluruh dunia, paling mahal, paling enak. Kira-kira kalau kalian melek-melek pengen mangan apa orang? Wah, tenang. Rasa itu sudah tidak ada lagi. Umpamanya kalau kalian panjang, yang paling disukai adalah waktu urip itu senengnya remeng-remeng campur salinan. Campur salinan, orang sing senenge musik bling-bling. Kumlang gawat ayu, gawat tekan dan negara, ada seperti ini. Yang penting itu umpamanya nonton itu. Ono sing senenge dangdut, ono sing senenge pop, ono sing senenge rock. Coba ketika menghadapi kematian, hadirkan musik yang paling indah di dunia ini. Lu kali banyak boten saged reneng-reneng, sikile dindek-dindek pun boten saged kok singsot. Karena sudah dirobohkan segala keinginan, dirobohkan segala kenikmatan. Sehingga kalau kalian panjenengan mangke, tidak ada satu manusia pun di dunia ini yang tidak melihat tempatnya nanti di akhirat. Sehingga negara mati menungso kono plerak. Iki ora ngenteni anake, ora ngenteni bojone sing lagi merantau, ora ngenteni anake sing lagi merantau. Tapi goleti gambare panggonane kuning akhir. Kok munculnya kok swarga lirik mesem ya. Seperti rambut yang dijabut dari tepung, gampang. Tapi nek perlu ekonomo kok nek akhirat ekonomo neraka lerok brang. Seperti duri yang dimasukkan ke mulut, ditarik dan daging-dagingnya katut neng eri. Inilah gambaran orang yang mau meninggal
insyaallah. Sehingga dengan makhtim lana bi husnil khatimah. Itu orang yang mengingatkan 3 hari, 7 hari, 3 hari, 1 hari sebelum kematian ini ada tanda-tandanya semuanya. Sehingga mudah-mudahan kita mau termasuk golongan wong sing muqarrabun, wong sing abror kono mau ahli ibadah. Ahli ibadah ini abid namanya ahli ibadah. Wong muqarrabun iki arif, wong sing makrifat. Iki di atasnya abror. Nah, kaum arifin, kaum muqarrabun ibadahnya hanya untuk Allah. Nek abror kalau kali panjenengan iki tujuan surga pengen mlayu teko neraka rono kecil wis diceritani karo Mbah Buyut nek swarga kono panggonane nikmat neraka iki kok jenenge sejaran-jaran gedine apa genine muda ane ya sing jere kase diketok pukul neh kan wedi. Lha nek pancen wedi neraka pengen mlebu swarga wong abror iki kudu ana usaha. Apa usahanya orang abror ini? Dia beribadah, waktunya ibadah. Tidak bisa hanya berdoa wakina adzabannar. Ya Allah jauhkan aku dari neraka. Tapi kelakoni amale ahli neraka. Tidak bisa hanya wa'adkhilnal jannata ma'al abror wa'adkhilnal jannata ma'al abror. Ya Allah masukkan aku ke surgamu dengan golongan wong sing apik-apik kabeh, wong sing abror. Tapi kumpule karo wong sing ora abror. Yang boten saged. Itu. Jadi harus diusahakan. Al-muniyatu min amali syaitan. Lamunan angan-angan sing tanpa disertai usaha ya. Bahwa min amali syaitan itu adalah daripada perbuatan setan. Pengen sugih orang belum nyambut gawe, pengen pinter orang belum sekolah, pengen ngerti ilmu agama orang belum ngaji. Ini jenenge hanya lamunan. Nah, umpamane aku karo sampean diparing ora iso ngaji, sing penting iso ngaji. Akeh wong iso ngaji tapi ora iso ngaji. Ilmu bela diri itu penting ya, tapi ilmu tahu diri dan sadar diri ini lebih penting. Kalau panjenengan itu ngaji itu gen tujuannya orang lihat gen tahu diri sadar diri bahwa aku ini makhluk Gusti Allah. Aku tidak denen dunya karo Gusti Allah. Kudune wis wajib aku harus bersyukur marang Gusti Allah. Ojo nganti Gusti Allah nesu, ojo nganti Gusti Allah ghadab, ojo nganti Gusti Allah murka. Nek Gusti Allah wis murka lah bukan dipendek kalau Gusti Allah dalam keadaan tingkah yang jelek di tempat yang jelek. Ketika kula kali panjang selalu mendekatkan diri pada Allah, insya Allah ya'uduna ala ma'asu wa yub'asuna ala ma'mati. Manusia akan dijatuh nyawanya, akan mati seperti bagaimana ketika hidupnya ahli ibadah, mati dalam keadaan ahli ibadah, Allahumma amin. Tapi kalau hidupnya tidak pernah ibadah, duroko terus ning Gusti Allah, ini matinya dalam keadaan durhaka. Dan husnul khotimah dan nanti mlebu swarga neraka iku ora bisa dideleng saiki, Pak. Mboten saged.
Karena intinya nanti di penghujung hidup kita mau seperti apa kita nanti mati, ya. Kita hanya bisa menampakkan tanda-tandanya. Oh, kayak lo tandanya wong sing abron, kayak lo tandanya wong sing nglakoni perintah Allah. Berwaktu ning masjid nglakoni sholat. Iki kan tanda. Jenenge tanda kan karuan. Wong kumpul nek masjid duduk ditarik kadang ana isine, kadang ora ana isine. Ngono niku. Nek kadang ono cah cilik, ketone cilik bosok banget sopane pol. Urung karuan Pak, gedene kono mau dadi kaya kuwi. Ngene apa nggih? Udah dadi kita. Calon soleh yo karuan. Cilike bosok mriku wah keduwene dua perkara. Barang cilike nakal gedene dicah menem dicah soleh. Ojo lali ya kalau kalian banyak tersulat kudu Robbi habli minas sholihin. Ujian ya. Karena ujian Gusti Allah sesuai makomnya kalau kalian panjenengan, sesuai makommu, sesuai tingkatanmu. Nah tingkatannya kalau kalian panjenengan cobanya gini enteng kan. Tapi cobanya korwani zaman dulu Masya Allah. Syekh Mahrum Al-Karhi ini wali ini Gusti Allah. Pernah di sholat terus wiridan dicoba karo Gusti Allah. Ono bidadari makbul nang dhuwur Pak, jumlahe 40. Bidadari makbul nang dhuwur. Jenenge makbul kono rumah Pak Kemurip Pak. Kemurip ya. Lho kowe. Kan keton tekan ngisor iki Pak. Waduh. Lah kok dilirik Pak. Iki cobane wali wonten niku, nek kula kaliban wonten niku. Nek cobane kula kaliban suara motor seru kali. Wah. Cut telinga kowe. Cobane kula kaliban lagi salat paling kalingan terus dipermuti bojone. Beli kok dipermut mau bayar. Iki cobane kula kaliban jenengan paling mikir anak sing tomongnya. Cobane kula kaliban jenengan mikir anak bocah karena semantan turun lagi ngapa. Jadi kabeh kan masuk dalam sholat yang kali panjang kan nonton. Oh dalam keadaan biasa saja, iki dilalai mulai takbir dadakan kelingan kok Pak. Dadakan kelingan mau ora kelingan lagi sholat dadakan keling. Mulai dengan kelangan apa-apa malah apa sholat ya gue. Hubungannya dahar kali raka itu berapa? Napa? Hubungannya dahar kali raka sih. Ke raka nanti deh neraka. Dahar. Dia kan alam kebaikannya di mana jakarta bagian di sana. Itu berapa? Oh, oke. Ya itu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Inilah guru-guru kita cara mengajari kita. Namanya orang qorobu, orang yang dekat dengan Allah. Mau berbuat apapun, melihat apapun, selalu ingat Allah. Ini guru kita mengajari supaya kita selalu dekat dengan Allah. Apalagi mau makan, kon kelingan bahwa itu nikmat dari Allah. Allahumma barik lana, ya Allah berkahi kami. Padahal aku sing madang dhewe kan kudune barik li, tapi kenapa lana kita? Apa itu ya Allahumma barik lana iki berkahnya apa dhewe sing godhog beras mau dadi seger, sing atur beras, sing mandur beras kabeh boleh barokah. Nah, sehingga nek ndonga nek garep madang iki ndahan iki kok ndonga mudah-mudahan apa sing mlebu ning wetenge kula kalih panjenengan berkahi sehingga warga kono mau dadekne kekuatan go nglakoni ibadah sehingga wakina adzabannar sehingga mudah-mudahan ya Allah jauhkan saya dari api neraka. Ini tujuan seperti itu Pak. Jadi sebenarnya bukan masalah nikmat sing didahar. Nek nikmat sing didahar ini belum seberapa Pak.
Tapi ketika kula kalih pandonga Allahumma barik lana fima razaqtana, ya Allah, berkahi kami, berkahi apa yang kau rezekikan pada kami dan jauhkan kami dari neraka. Jenengan kok iso mlongo iso ndonga kuwi, nikmat terbesarmu adalah ketika kamu bisa berdoa. Dan setelah kamu makan kok mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin, bersyukur pada Allah, nikmate mau sing dimampu ora apa-apane ketimbang alhamdulillah. Nikmat alhamdulillah itu lebih tinggi daripada makanan yang kau makan. Maksudnya, karena banyak orang yang makan kenyang, makan apapun bisa dibeli, bisa dimakan, bisa dimasukkan ke perut, tapi orang bisa mengucapkan alhamdulillah. Iya. Sehingga alhamdulillah panjenengan itu suatu nikmat yang sangat besar. Lebih besar dari makanan yang kau nikmati itu tadi. Kenapa? Karena banyak orang yang makan sampai kenyang, apapun bisa dimakan, tapi kelalen mengucapkan alhamdulillah. Paham ya? Itu artinya wakina ada badan. Hubungannya antara hamba dan Khalik, bersyukur atas nikmat yang Allah berikan yang akan dimakan, dan selain untuk kekuatan untuk beribadah pada Allah, juga minta dijauhkan dari api neraka. Mungkin tapi apa-apa dungane Pak. Nggih, kalau kelamin donga, karo madang donga, karo turu bismillahirrahmanirrahim ahya wa bismillah. Ono wong mati inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ono wong wahid alhamdulillahirabbil alamin. Terus yarhamukallah yahdikumul karena a'udzubillahi minal khubuthi wal barakatuh. Alhamdulillahilladzi adhaba 'anil adwa fa'ni tangi turu alhamdulillahilladzi ahyana badana amatana ilayhi nusyur. Langsung apa jenenge bercermin ngaca ya doa Allahumma kama hasantal wajhi wa hasin qulubi, ya Allah, seperti kau percantik wajahku, percantiklah watak dan sifatku. Seperti kau pertampan wajahku, pertampankanlah, baguskanlah watak dan sifatku. Padahal jenengan ngaca atau untuk aku kowe kan iki kowe kula malah bener wah sakit biyen nganti kacane lutuk ora tonton. Allahumma kama hasantal wajhi fa hasin khuluqi, ya Allah, seperti kau percantik wajahku, percantik juga akhlakku. Akeh wong ayu rupane tapi akhlake ora apik, karena disibukkan mempercantik luar atau lahir, lupa mempercantik batin. Ojo ketumbul ngresiki rai nganti lali ngresiki ati. Padahal ketika batinmu cantik, ketika hatimu bersih, bersinar, ini memancar ke seluruh tubuh. Wong elek kaya ngopo, nek akhlake apik, iki wong ki nyawang seneng. Kan ngoten niku. Lho ayo kaya ngopo, nek akhlake mboten sae, ya katose jenengan nggih mboten turun nggih. Lah nek golek bojo sing ayu sing ngono durune lah. Dur pasar pakai ayu banget, nggih napa nggih? Kira-kira enggak jenengan ki bujang ya orang-orang bojo gitu ditawan sing kene gelem ora Pak? Ora gelem ya. Lah jane yo mikir jane lho. Lho iya ono-ono yo akeh. Masyaallah. Niku. Jadi setiap saatnya ada bentuk ibadahnya. Dalam menggamit motor subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Kuwi lho dadi ora tipu ora seribet. Semua tabrakan seribetnya motor etok sing lumpes wong ora apa-apa. Karena ya kowe motor tuku maneh, ora ana duit nggo KTP karo gampang. Dijeluk ya penau nek wis ora kuat ana gawe maneh. Wis batik nganggo ini gampang loh. Jadi ketika kita menghadapi masalah itu seperti air keruh Pak. Masalah seperti air keruh. Kaya banyu budak.
Ujian, cobaanmu, masalahmu itu seperti air galon. Tidak usah terlalu bingung bagaimana supaya air ini jernih. Tujuh penyusun apa, digali tawas ini itu dan lain sebagainya. Tidak usah. Karena apa? Dibiarkan saja, nanti air itu akan jernih sendiri. Ini ngomongnya contohnya Pak, contohnya yang bojo lagi gede banget. Jurna wis baterai nenteng masalah menang ade nggih nggih. Wis kesel saya menang. Kan ya gue. Oh jenengan tahan menang baik. Insyaallah rampung masalahnya. Rampung. Tapi jenengan kok ora tahan gatel lambene ngomong sekecap. Ada belum di dolar rampung aja nih. Akhirnya jangan ketut mau datangnya mau gitu. Kan yang menang baik aja nih orang ketiga jadi. Ya gini ngomong gini. Loh, kok iso nerangnya bah masalahnya nyong ya kayak gue masalah kabeh wong keluargane ngalami ngoten ku kabeh. Adapun ada yang terlihat santai bahagia itu karena dia lebih bisa menutupi ya, lebih bisa menutupi luka dan lebih bisa mensyukuri nikmat. Anak-anak aku sampai kata untuk anak-anak sudah mereka kurang bisa menutupi luka ya, akeh sabar mulana akeh syukurmu ken lali carane sabar. Diperbanyaklah syukurmu pada Allah supaya kamu lupa carane ngangkluk carane kersudah. Jadi ujian itu sesuai pokok. Ujian itu sesuai orang bilang hujan. Itu lebih batas sabar orang cerita. Seorang wali Ma'ruf Al-Karhi Allah terangkan. Lagi sholat sama bujuk beri mampunan dulu apapun. Dilirik barang didelok langsung barang wis sholat orang khusyuk ngomong apa orang menikmati ibadah belas. Mergo lirik mau Pak. Wis orang menikmati ibadah. Jadi tanda artinya kalau kali panjenengan mati itu ya, mati atau mulai layu itu nek ibadah wis mulai awal-awal ibadah wis ora nyamane wis ora tenane berarti artinya kanggo panjenengan mulai andung arep mati itu disiram maneh. Mulai gunane ngaji kono mau adalah nyiram iman. Kaya tanduran ora disiram musim kemarau angin gede disuse layu tok mending dungkar soyo-yote kadang. Begitu juga iman yang menungso nek kurang siraman rohani akhirnya dungkar. Banyak bersyukur tidak menutup kemungkinan kita sekarang terus berkopiah duduk di majelis seperti ini tidak menutup kemungkinan Pak. Siapa yang bisa menjamin imanmu ikut tetap negatifmu sampai esok-esok? Orang masih bisa menjamin. Apa sama bisa menjamin matimu husnul khotimah? Tidak ada yang bisa menjamin. Makanya kita selalu berupaya. Mau makan berdoa, mau tidur berdoa, bangun tidur berdoa. Ya, mau kencing berdoa, habis kencing berdoa. Ya. Mau naik kendaraan berdoa, mau bercermin berdoa, bertemu istri berdoa dulu. Agama dia mungkin ada. Itu si A mati, oh mati, ya udah. Iya kan? Apa ini lagi? Enggak. Enggak Pak. Tapi kalau kita masalah sebenarnya, akhirnya suatu saat Ma'ruf Al-Karhi ini kapok aku tobat dengan asal ibu setelah padahal guru ini Pak ngelirik wis ganggu. Nah, ini seorang ahli Pak, hingga aku harus sama sih diuji orang guru Pak. Yang ditarik selendang yang berbicaranya kayak gigal, makanya bateri wiridan. Dan sehingga suatu saat dicoba lagi 80 udah dari wis ora disu wis kapok aku ora berlebihan iman tetep aku wiridan la ilaha illallah.
Saya makin rutin. Coba lihat gede mana? Sedang wiridan, Pak. Ono wong ayu ora omong kaya bidadari kok njaluk dipangku tur apa lungguh nang pangkuane saya makin rutin, Pak. Lungguh nang pangkuane enggak ditulo kali panjenengan. Iya, aki wiridan wong ayu karo omong lho kok lungguh nang pangkuane kira-kira lereng ora wiridane. Oh, leret panggul, mak mikir mangan aku beli meneh. Allah karim. Ora digubris, Pak. Iki ujian sesuai makomu tingkatanmu. Ketika di ibadah diuji seperti itu, dalam kehidupan begitu juga. Orang semakin tinggi derajatnya, ujiannya semakin tinggi. Tak cerita nih, kalau nanti cerita. Ada seorang suami istri menikah sudah lama, sudah 20 tahun lebih. Mendadak tidak ada angin, tidak ada hujan, tidak ada mendung, tidak ada gerimis. Si perempuan ini, istri ini minta cerai sama si laki. Mas, aku balik nih wong tuaku. Si lanang bingung, lo ngopo orang no masalah kok jalur dibalik nih wong. Ya mas, aku pengen dibalik wong tuaku, aku pegat kembali. Nah, akhirnya pengalis sekarang mulai tak antar. Di tengah perjalanan, lo kok si lanang kesandung langsung patah kakinya karena menimpa batu. Wah, patah kakinya. Sing wadon langsung ngomong, wis mas aku aja dibalik deh. Aku ora sida njaluk pegatan. Lho kok sih? Mau kok kowe njaluk pegatan ora masalah. Saiki aku tiba sikile tugel malah kowe njaluk balen ora sida pegatan. Sebabnya apa? Ya mas. Selama 20 tahun aku menikah denganmu, kamu sehat terus, kecukupan rezeki terus, orang tahu anak ujian atau cobaan. Pada dawuh Nabi, "May yuridillahu khairan yusibhu." Ini perhatikan, pakai sok. Barang siapa yang dikehendaki Allah menjadi orang baik akan diuji. Lah iki. Paham? Lagi biasa menolak diuji orang kayak coba kayak musibah belas. Aku khawatir bukan aku ketularan gue sampeyan. Berarti sama kudu golongan wong saleh, kudu golongan wong apik, kudu wong sing dikersane apik karo Gusti Allah, mungkin ben ratu diuji. Tapi siki sampean sikile tugel berarti sampean diuji. Wis aku mau dibalene. Aku asline seneng banget karo sampean, Mas. Nah, mulane Pak Bu, nek bojomu iki kurang rezeki, so alhamdulillah mah sama nih wong sing dikersane apik karo Gusti Allah. Jan mumet banget sirahmu nanti cilik kubluk nganti logro. Saking langsungnya kubluk nganti logro, belumnya melu cilik ya Allah kali. Ini. Jadi ketika kalau kalian masih diberi ujian, itu bersyukur. Bersyukur. Tapi kalau awake dhewe lho nggih. Ojo sebelah, tonggo sing ora ujian. Alhamdulillah. Syukur yo. Cukup naik terus tutup nih badutmu oh kan nyempurna jane wataknya kayak gue ya terus orang ngomong elek masa orang lain itu punya telinga punya mulut, kita juga punya telinga punya mulut. Panjenengan bisa mendengarkan tentang saya juga bisa mendengar tentang Anda bisa membicarakan saya juga sebenarnya bisa membicarakan Anda, tapi saya mencoba dia. Gitu oke? Lagi makanya kadang masalah mata bisa melihat dengan jelas, tapi hati bisa melihat dengan jujur. Gitu oke? Masya Allah, engkau segar selamatan akhirat kurang lebih sabar. Bisa saja orang yang kau benci, bisa saja orang yang kau guncingkan, bisa pewong sing mbok gregeni. Tapi suatu saat ketika kamu mati, dia yang akan memandikan kamu, dia yang akan mengangkat jenazahmu, dia akan mengkafanimu, dia yang akan menguburkanmu, bisa saja dia yang akan menalkimu. Gitu mungkin? Masya Allah. Iya. Luar biasa sengit banget orang dilalai kula jenengan mati malah sing ngedusi sing kok sengiti sing kok gendeng lho itu ora dibales
Nah dibalas lagi nyewoki cili bokongnya supaya membuktikan ketika orang dijemput nyawane kadang nanti kotoran mental Pak. Nanti kecilin nanti kotoran mental. Makanya bagi orang yang biasa memandikan jenazah harus bisa menyimpan rahasia seorang. Umat ini mendetik, umat ini ngomong, umat ini kepriwe, tidak boleh menceritakan pada siapapun. Kadang ada orang yang mati dengan wajah yang sudah berubah, menghitam ini itu dan lain sebagainya. Ini tidak boleh menceritakan. Wah, sopo sing mati kayak nonton main kursi itu, nyok sekit terus cetoli ciwite rasa nale. Uri karawati sing mati nih. Ngubure kapan kok jam 5 nonton melu ngubur. Mulai kecocok serok banget. Betul sih gitu kan. Sampai tari menaik. Masalah. Paham ya? Ya. Tidak usah suka menghakimi kesalahan orang lain, tapi kesalahan sendiri dimaklumi. Ini tidak boleh, Pak. Awe dewi salah dimaklumi, tapi wong dia salah. Sebenarnya ngomongan luar biasa. Sing dikuatirne, sing belokne, sing dipingin terima, tapi Gusti Allah ora terima. Dan gitu. Minum oke? Bisa saja. Yang kau puji, yang kau tidak suka, yang kau benci, itu nanti akan mendoakan Allahumma fir laha warhamha wa'afiha wa'na Allahumma la tahrim ajrahu wa la taftina ba'dahu masyaallah. Doa memang sholat jenazah benar-benar tulus. 1000 kesalahan orang yang mati di depanmu ketika kamu sholat di hadapannya, kamu dengan tulus dan ikhlas ampuni dosanya. Allahumma fir lahu warhamhu wa'afiha wa'na. Kita mungkin Allahumma la tahrina ajrahu wa la taftina ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allahumma ja'al qubrahu rawdatan min riyadil jinnah wa la taj'al qubrahu rawdatan min quburil nar. Ya Allah Gusti, panjenengan ampuni dosane jenengan melasi. Panjenengan lebetaken swargane jenengan, ampun jenengan lebetaken teng neraka. Padahal kuwi biasa ngelokna jenengan, grending jenengan, tapi jenengan ikhlas nang arep jenazah, tega larane ora tega matin. Luar biasa, jadi jangan pernah membicarakan kejelekan orang lain, karena kita juga mempunyai kejelekan. Ketika Anda baik, berarti memang Allah perlu membuka aibmu. Nggih, mau keton apik mergo keton alam. Masalah semuanya ini kita semuanya kita ini mempunyai dosa, kita ini semuanya berdosa. Dikumpul nang alun-alun wong 10.000 jajal pengajur sapa sing ora duwe dosa. Kabeh duit dosa. Gitu mongge. Ini masyaallah. Ketika sampai di situ, untuk apa memperdebatkan urusan dunia? Toh nanti semuanya akan dihadapkan di hadapannya Allah Subhanahu. Sehingga kita akan berbeda di matanya orang yang berbeda, Pak. Maksudnya kayak gini. Ketika panjenengan di hadapan orang yang Anda cintai, orang yang mencintai Anda pasti dia sangat kagum dengan jenengan karena dia sangat mencintaimu. Gitu oke? Ketika Anda di hadapan ya orang yang kagum denganmu, mencintaimu, pasti dia akan sangat menghormatimu. Gitu oke? Tapi bagaimana ketika Anda di hadapan orang yang membencimu, pasti Anda adalah orang yang menyebalkan menurut dia. Gitu oke? Tergantung siapa yang memandang. Begitu juga kita. Begitu juga kalau kali panjenengan. Ini akan beda cerita dengan orang yang berbeda. Panjenengan, aku nyeritain jenengan ngeten iki. Mungkin wong liya nyeritane sampean iki. Mungkin wong liya nyeritane sampean iki. Kan ceritanya berbeda. Karena lihat siapa yang menceritakan. Kalau yang menceritakan orang yang suka dengan Anda, pasti ceritanya bagus.
Tapi ketika yang bercerita tentang Anda, orang yang tidak suka pada Anda, pasti ceritanya menjebalkan. Gitu mungkin. Dan tergantung hati kita jenis apa tidak menerima cerita tersebut. Masya Allah, semuanya akan dihisab nanti wonten dina kiamat. Sehingga perbuatan seperti itu menjadi penyakit dalam ibadah. Dan ini akan bisa mengenai siapapun, Pak. Penyakit seperti itu akan bisa mengenai siapapun. Mulai mungkin dari keistimewaan dewe-dewe, duwe kekurangan dewe. Iya. Kadang siji babe rapet, ya pelit. Nek kowe sing ora hubungan malah rambutnya disembel langsung iki kacamatane nang bunbunan malah mana yakin apa nggih lho sing kudungan rapet kangsrang wani karo lanang kan kowe sing ora kudungan celanane pendek malah sopane ora mungkin Mas nggih napa nggih oh nggih karo itu punya kelebihan kekurangan masing-masing iya nggak boleh kita ngomong menjustifikasi orang itu nggak boleh, memvonis orang seperti ini nggak boleh. Jadi orang tahu kudungan, orang tahu kumpulan apa-apa, jadi orang tahu ngerti informasi apa-apa, orang tahu gerendengi wong. Jadi kudungan ngaji ngalang ini, orang besok-besok itu gerendengi nanti dobleh lambene kata Allah kali muka-muka diampuni oleh Gusti Allah. Nah ini Pak, paham nggak? Sehingga kita tidak boleh menjustifikasi orang, memvonis orang seperti ini. Jangankan wong liya wae kudu sebel. Bojone dhewek ndendeni Pak. Ih, nyokon basah karo bojoku jengasi wong kae wong dibasani seneng banget. Wong kaya kaki basah itu, wong kaya kaki basah gitu. Lagi kandang karo kancane bojone bali Pak. Menang. Penyakit terkandung penyakit malah terkandung. Arep itu ya karo wong ora. Jenenge wong elek atine jangankan karo wong liya, Pak. Karo bayune dhewe digrendengi, kakange dhewe digrendengi, adine dhewe digrendengi. Wonten apa boten? Wadah, Pak. Nggih. Ora sapa bae. Orang yang seperti ini hatinya sudah mati, Pak. Atau berpenyakitan. Karena hati ada tiga, qalbun marid, qalbun mayyit, qalbun salih. Orang seperti ini merasa dia paling benar, paling baik. Orang lain orang seperti apapun menurut dia adalah cacat. Dia adalah merapik begitu. Oh, kudune kaya hebat kalau ora dewa. Itulah dunia. Makom ujian tergantung makommu, ujian tergantung tergantung tingkatan. Sehingga dalam thariqah itu ada tahliyah, ada tahliyah. Nganggo kha tahliyah, nganggo ha tahliyah. Tahliyah itu mengkosongkan hati. Tahliyah itu mengisi hati. Tahliyah mengosongkan hati dari sifat-sifat tercela. Tahliyah mengisi hati dengan sesuatu yang terpuji. Paham ya? Tahliyah adalah mengosongkan hati, menguras hati dari isi-isi yang tercela yang jelek-jelek, dibuang jauh-jauh. Tahliyah kemudian diisi dengan sesuatu yang ada faedahnya, yang ada manfaatnya, yang ada barokahnya. Inilah dalam thariqah diajari guru kami panjenengan. Sehingga ketika mati nanti menemukan husnul khotimah. Al-mautu tufahul mu'min. Kematian itu adalah hidangan nyamian kanggo wong mukmin. Jenengan lagi pengen hidangan, lho kok dihidani dikasih nyamian, seneng apa seneng? Seneng. Al-mautu rahatul mu'min. Kematian itu istirahat wong mukmin. Dari apa istirahat? Dari apa?
dari kangelane urip nang dunya, dari kepayahan yang nglakoni taat maring Gusti Allah. Nang dunya kerja mongkong awan besok kerja, tapi juga payah ibadah kan payah, kan kesel. Kalian Allah dimatikan sehingga ini bentuk istirahat, bentuk hadiah Gusti Allah. Wis kesel urung zaman nantinya. Urung ya kayak gitu jawabannya urung nanti. Derek lapa ya itu mantan anak saya ketahuan. Karena ngapain nggak ada duit 1 tahun? Ibadah teman apa? Masalah. Ya. Kebun karo masjid mulia apa nih Pak? Masjidnya? Oh genah ya. Biasanya nang masjid disuwe-suwe apa di sedela-sedela cepet-cepet. Oh, nang kebun suwe-suwe ya. Oh, suwe-suwe betapa nanti sore. Karena mau ngajak lebih makan malah ada. Orang dalam jam apa rumah dan pacar orang bahkan. Nang kebun ini rasanya sepi lah, pada walaupun segini. Nang masjid ini rasanya suwe teman-teman ya. Enggak nih, imamnya moto surat apa Yasin berfatihah, rakaat kedua surat Al-Muluk. Kira-kira sengit apa orang imam? Ya wadah aku nih imam yajib. Proposal juga kan suratnya dapat itu malah ngomel. Padahal kebon sedina munggu Gusti Allah bisa kenal usul aja nambungi awan kowe. Ini maksudnya orang rampung sing kene matur. Nama sekali. Ini nomor sing aweh dengan lemah sinten Gusti Allah, sing aweh dengan kebon sinten Gusti, sing aweh dengan wiwitan sinten Gusti Allah, sing aweh dengan kewan sinten Gusti, sing aweh dengan sehat sempat sinten Gusti Allah. Maka harus selalu ingat pada Gusti Allah, waktunya ibadah itu ibadah bukan suatu saat ditarik digeret karo Gusti Allah, karo rahmat Gusti Allah. Barang siapa diberi kenikmatan tapi dia menjauh dari Allah, maka suatu saat akan ditarik digeret dengan rantai-rantainya Allah. Apa itu rantainya Allah? Rantainya adalah cobaan ujian yang datang silih berganti dari jiwa. Dan itu saulnya digeret oleh Gusti Allah. Itunya. Mulai katakan anak sakit waktu untuk rahmat Gusti Allah. Waktu waras orang pengibadah, akhirnya Gusti Allah mandang musuh lebih sakit orang yang menggini. Akhirnya awal begini susuri sing bersekelitas, basber, masya Allah. Kalau gak ada reka ngomong itu, kalau duwi alhamdulillah, muka-muka sampai orang sakit dari waras, waras dolan apa orang pengibadah, muka-muka sampai sakit terus dulu. Dongas itu benar Pak. Tekap itu kalau dongan neleknya orang dongan nelek. Aku urung tahu urusan sholat, aku urung tahu jika urung tahu urusan nonton tasbih. Di sini kita tenang jual amin itu malah cerita tasbih itu semuanya orang dia jaga yang gue tapi lagi pengen waras. Jadi waras dan apa ibadah mempengaruhi jadi satu urung karuan Pak. Jadi sakit kalau kali panjenengan itu kadang bentuk kasih sayang Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Aina surokai ingdal di surokai itu tahu. Konsoku bisa niku kelawan penyono mung sing mbok kira konsoku wis apa endi kon rene kon nulungi awakmu alladzina padha kuntum kang ana sira kabeh ikutusakuna bukhon ibuna nulayani sira kabeh al-mukminina al-mukmin. Sing kok ngejawab kabeh wong mukmin, sing kok beranggapan bahwa sing mbok sembah kono mung dene kekuatan iso mandoroti nang awakmu endi tekane rene ya. Iki bisa niku. Lane monggo. Kula kali panjenengan istirahatkan dirimu dari sesuatu yang sudah pasti dijamin oleh Allah. Istirahatkan dirimu dari sesuatu yang sudah pasti dijamin oleh Allah.
Apa yang dimaksud dijamin oleh Allah? Urusan rizki lahir, duit, pangan, harta itu semua jaminan. Itu dijamin kalau Gusti Pangeran dadekne weteng mesti dadekne isine. Gini mungkin apa wong mati ora macam boten apa. Sing usah. Lu ngurus orang usaha turunan amben. Orang tengok ngendi-ngendi. Malah sandingan anak pir, anak anggur, anak susu, iya. Tapi orang pengen kayak gue kok. Ya, ini kan. Istirahatkan pikiranmu dari sesuatu yang sudah dijamin oleh Allah. Artinya apa? Urusan dunia tetap dijalankan. Waya mengkebon, waya mengpasar dagang ya monggo. Tapi nggak usah terlalu dipikir sepanjang karena semuanya sudah dijamin oleh Gusti. Rezeki lahir semuanya bumi ibadah, orang ibadah dibayar Pak. Kata orang ibadah malah duit akeh. Tapi nek rezeki batin orang akeh dibayar yahdillahu may yasha. Allah akan memberikan hidayah pada orang yang dikehendaki Allah. Artinya anak wong sing ora dibayar rezeki batin. Bersyukurlah kamu ketika kamu diberi rezeki batin. Kulo kali panjang jenis sholat, jenis ngaji, jenis silaturahim, jenis ibadah, jenis sujud. Bersyukurlah. Banyak orang yang diberi rezeki lahir tapi tidak diberi rezeki batin. Paham ya? Rezeki ada dua, lahir dan batin. Urusan rezeki lahir orang terlalu dipikir karena kabeh wis dijatah. Sampai no kuwatiro nek ora terjatah rezeki batin. Ola ayakunu tegese ngucap sapa ladina wong akeh utul ilma utul kang den parani sapa ladina al ilma ing pengakuan ay minal anbiya wal mukminin tegese dari golongan nabi dan orang mukmin innal hisya yoma indal sak temene maksudnya minae ing dalem iki dina wasu alam Allah iku alal kafirina ing atase wong kafir kabeh alladzina rupane wong akeh tatawafahum ya kan mateni sopal malaikat ini kang padha ngani kaya angkusim ing awak dhewe alladzina iku kubri tegase lawan kubri wa alqawus salam ya wa alqawus salam ma kunna nak malu mengsu makuna orang sapa insun kita nak malu amal sapa kita mengsu ing sange Allah syirkin tegese syirik ya pada kullu malaikatu bala innallaha alimun bima kuntum ta'malun bala ya innallaha satun gustalah iku alimun dat kamu danani bima kelawan barang kuntum kang ana sapa sira kabeh iku ta'maluna ngamal sapa sira Fatkulu abba jahannama khalidina fiha. Fatkulu mongko mlebu sapa sira kabeh abwa jahannama ing pira-pira lawange jahannam khalidina hangile lang kabeh fiha ing dalam jahannam. Wala bisa maswal mutakabbirin wala bisa mususa ala ning bali iku maswal mutakabbirina wan baline wong sing padha takabur kabeh ojo nanti nek atimu duwe rasa takabur. Apa kuwi takabur? Takabur ku sombong. Apa kuwi sombong? Rasa paling bener, rasa ibadah paling akeh, rasa amale paling akeh. Iki jenenge sifat takabur. Kenapa tidak boleh takabur? Karena takabur adalah maksiat buruk pertama kali yang menyebabkan iblis dilaknat karo Gusti Allah. Waktu kapan kuwi? Ketika pas sujud ing Adam boten purun krana iblis merasa paling aktif, paling bener. Nah iki artinya ketika kula kali panjenengan ati kok merasa luwih aktif tinimbang wong liya, artinya kula kali panjenengan sudah seperti ini iblis sing ora gelem sujud karo
Sehingga tanda daripada ikhlas adalah ketika kamu mau mengakui kehebatan orang lain. Tapi ketika kamu tidak mengakui kehebatan orang lain, itu artinya kamu itu belum dari fokusin ikhlas. Tapi mudah-mudahan kita untuk barokah, manfaat, maslahah di luar akhirah. Dalam banyak kami rezekikan sambil kita kata kita berkah. Amin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad Sayyidil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi yassir wa la tu'assir alaina min karim. Yassir lana umurana umura dunya wal akhirah. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Muqtid ya Mu'id ya Fa'al lima yurid ya Rahim ya Wadud amina bi halalika narahim bi ta'atika masyiatika wa bi fadlika maksiwa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas shalihin Rabbi habli minas shalihin Rabbi habli minas shalihin. Allahumma aktub lana bi husnil khatimah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ya Rabbi bil Firlana mama ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa badil maqam Firlana mama ya wasi'al Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum